Ассалаумалейкум, құрметті көрермендер, қалайсыздар, амансыздар ма? Қазіргі індеттен аман есен құтылдыңыздар ма? Қарияларымыз аман болсын. Иә, менің біраз болды видео түсірмей шықпай қойғаныма өз каналыма. Себебі бір себептермен ем қабылдап, оның үстіне көлік құралы болмады менде. Иә, бүгін 15 тамыз 2020 жыл. Әйбетке қазір 13:00 болғалы жатыр. 15:55, яғни нақтырақ айтқанда. Біз мына Шымкент қаласының қандай көшеді мына? Ну, Дархан базардың алдында көше, мына Газпром нефт, мына Түркістанский. Мына Громова қарай түсіп кететін көше. Жалпы осы жерде бағана жол патрульдік полиция қызметкерлері тұрып жұмыс қызмет атқарып тұрған. Соларға кім рұқсат бергені жайлы келе жатсақ жоқ екен. Ары қарай жұмысымызды жалғастырамыз. Алла қаласа, қазір бір екі жерге кіріп шығамыз. Дегенмен әбет болып қалды, яғни түскі уақыт. Я, сау болыңыздар, ары қарай қазір шығарып отырамын. Мы талды алып тастау керек па, талды? Амеха жасап тұрды, дорожный. Алып тастайшы. Мына талды алып тастау керек еді деймін. Жол қозғалысына қатысушыларға кедергі берді. Алып тастаңызшы енді. Сіздің жақсылығыңызды көрсетеміз. Өтсеңізші, мен де шетке тоқтап алайын деп. Жоқ, мен басқа біреулер келмесін деп отырмын. А, мен аламын ғой, сіз жүре беріңіз. Қауіпсіздік белдігімен отырып кеді. Міне, біздің жол патрульдік полиция қызметкерлері қарқынды түрде жұмыс атқарып жатыр. Жақсы, рахмет ағасы. Тамаша. Қызметтік куәлігіңіз бір көріп танысып қойсақ. Тоқтасаңызшы. Бірдеңе тапсырайын деп отырмын, айтайын деп. Ассалаумалейкум. Алейкум. Қызметтік куәлік танысып қойсақ десем, кетіп бара жатырсыз, естімегендей болып. Қызметтік куәлігіңізді көрсетіңізші, танысайықшы. Арттарыңыздан жалынып жүреміз қызметтік куәліктеріңіз. Әкелеріңіз бермеген шығар? Қызметтік басшыларыңыз берді ғой? Иә. Так, Тәжиев Беглан Оралханович, 22, жүзіңіз келіп тұр. Жақсы, Оралханович. Еще ұрсып қояды. Еще бізге ұрсады. Еще бізге ұрсады да. О, көкемай! О, дос, ремен тақсай. Ремен тақты болды. Молодец, молодец. Господин полковник, ұят емес па? Басын жайқайды. Ай, Алла. Тек видеодан қорқып телефон сөйлесіп отырады. H-C-U.